kajamona amduna jidie kojo bajibadiwa yeo namdu hasi kajamona amduna jidie kojo bajibadiwa salamanasi yadakiwa yeye manasi saini nanasi yadakiwa yeye mweni salamanasi saini nanasi yadakiwa yeye mweni salamanasi saini nanasi yeye mweni yadakiwa yeye mweni Evanoi habo warunguaye magato Evanoi habo Enureyo ndunga haonaye Sohabana zawena Yenoraya ndunga haonaye Sohabana zawena Sonjipi yajalawa izamure Ojo bakibadiwa Mwalimu shashako yena shongangu sijua kojo bakibadiwa Mwalimu shashako wena shonga shango sijua kojo bakibadiwa Yema bamu nikiwao Ngouno jahannama Yema bamu nikiwao Irisi ujifungie utigo Kojo bakibadiwa Irisi umvalie ro utigo Kojo bakibadiwa Mkana shonga salamanasi saini nanasi yadakiwa yeye mweni salamanasi saini nanasi yadakiwa mweni salamanasi saini nanasi yadakiwa yeye mweni salamanasi saini nanasi yadakiwa yeye mweni yadakiwa yeye Chini
Waangalizi watukufu wahembao matangazo FM na neze siti mbali na mbali, neze radio mbali na mbali, ikawa urengaze fikra zinu, watambaza, waeneza, harumao hole mengu kamil na hundani, madhuamana wahe dawla Komor, madhuamana mafonksioner wahe daula, mbawa za mahkama, mbawa za hifadhi, maulama wa dini na manotablu makaimu notabilite yahe, mafundi wa dini na dunia, wanrohazi wa mihono za nafsia, walozi na walimaji, wanazioni wa Komor, mabalozi mjunro hundani, mwakiloze ntizaha nyu hundani, nananyi mabalozi makunguma anyo mlo hundani na bonze, diaspora ya Komor, hanyo ntipiyo malam junrao, wataalamu wenzakili na biswara na imani na hikma masiwa ya Komor, malaba, wajufumo, zirewe, wachwavuroho, wafumato, wafumashishio, nyoti pia ni wa Komor, nyimlonezi na nyimtonezi, ribabandra na ufikra zitozo ngadui, shande daula, ngamumnikoni zentosa na salamu, zahanyu, kayo haki, yulonezi ya dafiu, ezi ya hahe, ya utonezi, ya onauka ezi ketwendando yo haki, ya dafiu, ye droit ya hahe, yo haki, ya usu kabatu joshinda ya towe mru o Komora, rowere mao, rowa yanzao, kabati mwanamnyamru yabo joshinda towe mru o Komora, badi tenda shausababisha mru ya tole wa ye dandite, ya oka mruhenda mwendo ya vuriwa wa uranja wa hahe harumanti ekajuru huye ntiyahe. Hamara ya bili, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kalma la lillahi wa inna illahi rajiun. Hamara asatena nando mfo wa hema na nyasi mwanzani watu ya kakaribunatu rika babandra na siasa na fikra shakarjaka wa ukafir ya ukamruake kajurehe mwe mwananya nade mwananyasi farukum haju ikawa farkana nedunosi kwa juzi harumenti ya Faransa harumale jiji la Marseille holapital ade za mrema yakafanya zihiro yafanya izo Mwenyezi Mungu hafanyezo yakahanza harenge shumbe shahe ukende ya rita roho yende unusu kwa jokorenga ritiansu Mungu yemadiho ya almarhum Farukum Haju ngajo fanyi harumale jiji lawe la harume mitamihuli mfumtsanu inu wojioni le jio la mfumtsanu inu harumawo mji wawela emaiti ngejo huja elera nde yobo jioni emadiho ngajo fanyiha harumale jiji lawe la harume mitamihuli abungari mparaoni nyima Islamu kamili mlona mo wa imani
neni yaka hakoso farkum haju nane ka farkum haju hakoso mndu ba Islamu narudo samilihana ndugu jojo wake kadiwa zambandongo ya kibinadamu shariti answi Mungu au kakartujua zemfio za hatu haukange bidio makati kamu kajajuru hwe daula hahe hauziro shabo rambao kajakosa daula hahe shande zenyambo rambao ngarambao kwa wakati wa uswamiliha na makosa ya kibinadamu dena mruna mndu eleranda yinu antuke manama farkumha zireje ya nrendazo tisamihi homonenia manadamu wakaja parodi waza shamombu Mwenyezi Mungu yatsire mambuda hele kosa langu naye na mibangwe kati mkoso baba kami Muislamu tinohamba mbandongo ichonde namna hiyo au kami Islamu makosa yahe ya kibinadamu ayo Mwenyezi Mungu ngujo muzisa ukanga wandu wajo muzisa rahanasi de mfumtsanu bo jioni haruma umji wawela haruma mitsanu ho vorilo harumaze habari za Kiislamu amjua ukaya undo mwezi ye nabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yabo o Komori wo humfanyilaye sherehe hiyo ya anniversary ya hoshela usiku ya nabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yazalwa maulidani oso marume Komori daruma ngazija hususan daruma lejera letsandraya okemi jimengo miraru na miraru ahe tsandra abo fala beyo mijimila umiraru ndo watsosoma sheya adunga abo pia wa kanti ye mizi ya he maulida ya he sifati nabi atkwanza nambe deseye watkufu anzore shelezize esirkali nemwahe daula ya ukaya entia hatungyo na mabanguzi menji na majaraha menji ya zinudi ya na rohombi boy hanti wa majaraha ya wandu watulwa pirizo ye hanti wa majaraha ya wandu wa ulwa wahafa we hantu wa majaraha ya wandu watolo hazini we hantu wa majaraha ya wandu wa bambaziwa watawananga hunu masiwani ya yoma kosa kibinadamu kwe majaraha ya wandu kajuso wobira maha na maha nge wandu wadiwaze mabanguzi yayo ukanga sina nanyasi wa ulwa wahafa ne sirkalinu na sina wananyasi wafungwa walo haruma shibaya ne sirkalinu na sina wananyasi wapashaka mkate batina kusudi wabambaziwa wajunrobo nze nezinu ngabo watolwa muhazini wajunrawo ashomaji nezinu kabati unono kabati msomo kabati hazi kabati ankiba kabati hwanzana yabwezo tindongo zotokaya wanrwandu adaze maraiya wakwikwa jujinika decision elera ya ujinika decision tikana mfumo banu baada wa mwezi wa maulida onea tizamba officiel wandu waelewa nayo shabandu wajobone marunga zamba era isi waheda ula almuraduti pashiyo mwezi unu utawa baki banu bo mwezi unu wekudora teze maulida no mwezi unu konofana na mwezi wa maulida haukali maraiya wajohunika jawabu jumaze maiti waze hantaru mwentinu jumaze pirizo warengo wanahentinu wa watala joli wa wadhulumwemesha hao no wana wa watu wa muhazini wanu oshomaji no wandu wapashaka mkate wa wabahiza nezirohombi waja wasamiza daula yenti watu watamrurofia majawabu gojo ya hunra harumwe mabangwe ya kidini harumwe maulidanu ngojo nde majawabu aho wa Komoro vatino kahurelwa magaya vatino kahurema vatino kangojo sindihwa shanga rohambioka izo watuma ngojo zivuna isho wawala ngojo shivuna harumo mwezi unu atkwanza nambu wala arraisi paranksida parazar usikwa wetsandra wataye pare wakawo kazale bwela sala hepare kwa jala he sirkali wala hawo wana wahe tsandraya rawalona sirkali rawatsona sirkali wajawa kazale bwela saya homjini samba mbodoni sirkali kamjalahwa waziri wa mahakama hakaulahwa
kitsanraya Muhammad Hussein Ali Jamalillahi walahwa vice president Jafari hakabo halahwa kimwana muitsanraya konseye wahaho wanrabo yahaya Muhammad Ilyasa halahwa kimwana muitsanra hema beya yayo shakwa ajalahwa kiwandwa serikali wandu waweni jitanga ngabo watangazi hujana ngabo watanga kume ngabo watangazi tsanu ngabo watanga majana maili ngabo watangazi majana maral jabo yakangabo maraiya wakautanga mapesa waziri wahe mahakama hutangazi hu 20 ngaru shukuria wezi hu 20 za ya prefahe tsandra hatangazi hu zili ngari shukuria ezi hu zili za ya Muhammad Ilyasa hatangazi hu zili ngari shukuria ezi hu zili za idarusi tsandra hatangarali shihwi boyi wahema bare ngari shukuria zirali shihwi za hao serikali waoneha tsini mwaraisa zali ya saidiyeye parembi denzima ikawe wahitra sewa Turki wakaufanya hazi yabo wadisa yehazi kana valeri ya 15 milio Raisa Azali parazare paransida akubal yafanya iparaho wetsanraya trustikata bo koleji ya nsujini sha hambi iyo wanwa hetsanra wa mwena komisio ya ukaya itirendwa politiki wandu walonezi wa hetsanraya wadunga na shehani waja wapwe mapano aringwa tsama upare tirongoa haji la hetsanra haji la kishababi la hetsanra haji la mwana mtsuji haukati karumwe komisio minde fondatori ya hepare hiyo eshiwara shamado ya hengi da sitati riwona nondani hangu rika wararu rijarifanya watanu rifanya wafukare fikra hepare sinde rayandi sahondani hangu rakoju hariwone shekayo shansujili riwonane ne diaspora wa haja rendera tahowe tsanraya yabo ekatsamba kamnwetsamia olatsabdala ola fondateur wa hepare yarangu turistika tasamba mbodoni kabatu jwamba tijao hamvu hamali hafikira hankili na biswara na imani na hikma ya wele wenyitsidwa ndu mwajoja mtsame pare mja mkaza mkwanza muitsamiye tsihabana tsabanta siofanyu wimi na msubuti mtsame pare mjo mwene baba jokti hadamu na msubuti mji nyimba ebano yakazabwela sati ndo tsamiyo mkazabwela sanda hu waono kola bdala wateze wende waonana watoa mapesa wafanya kampani wa unjila wanu owetsandra wajawa wajibu wabaka mjetsami arjohu itsama hadzima na mlivedene ya hema Turki ye 15 milion mtowene kara 5 milion rilwao o wakati hiyo rijeritsa mevadzima haukasinde rabidi rimlaheni shanyitsile mwabidi mlaho wetsandra ema na mwachitsa mienri dokaya wewe wende swedawula ngwamba nrabo no wanahe tsandra wa uzingiza haukakabatimra wajo subutarongo lo mjini hao ngari wajuwao kabatimra wajo subutarongo za ndwaili haruma bango lo mjini hao haruma itsandra ino kabati ajo subuti wakati mwaka usubuti mwenjo mjini hatumwerongowa dabo rahima leora banyitsi wandu kamjanjia tsikwanza nambe nukaze maulida zandisa maulida zandisa wasoma maulida hunkarjone raisi wa henda ula ya henda atawenza henzuani au kajuwezi jojiri shangwanzo afanye hambiyo wandu hahe wa hetsandra okaa omalanjo zilwa rumwetsandra ya nsikitihe dekati zilwa nsujini waobe mimashababi nsujini wamba azali kuja jama ulidani hunu haukaya umji hunu huwe hansiza inudi ya ikao kashina ula worohoni hao le jawabu wajojibulwa ne majeni baadhi ya majeni wajo hujibu haukaya hurengo mji hunu hurende kuralahaho hurende pashelahaho huirende kamiliteri aho ngofanyezo anzao haukaya hurerenge aye shehi wakadiri ya nashadhulia imamu mumjijubanu mtaalamu wa siasa na ustaarabu Ali Muhammad Yusuf yaka SJ wa Heseni hurenge humtrapirizo humrende ndongo zitso urendwa
haonondongo za tubidi zimhunde hata harwa uwade mziro opirizo iho hajare mwanu wadende faransenda faiho hujorongo wakawena wo wanome hurengali Muhammad Yusuf humredendu shitsohindu husubutuko joma zihoni hahe huvashati shakuja vyaye nguo ya Kiislam udongo iva ya rumwa madziho shahuvashati huja yo ereri ya mwando kamjamziha officiel tinde majaish tindo humnikaze ntosa mbazo kola esije waseni ya kadepitaru mwentinu ya simbushia yentinu shamu mredendo shitsohindu watujini ngwaoneshe nudi ya isho huja urenge mashababi zaidi mfukara atawajo kanti huwata pirizo abo wafanya zaidi ya mezi mine pirizo esirikalaho yino huja hunrengo upwera diyo hangu huntapirizo hunlatize maisha si wantujini huja urenge wasa ya tena wanjia pirizo huwafungu mde armaze votizila zaidi ya ntihu na ntihu na ntihu bure huwata pirizo wondo ushababi wadaza ujorenge shofera wa mwinyi baraka humtapirizo zaidi ya mezi miili bure burwaha owansujini wadaza huja urenge Salehi Asmani humtapirizo hata zaidi ya mezi mitano humpulilia yena wanaanya hurudi humtsungu wa waeche mumtapirizo mumtaselilinge yao mumlatize meshahi bure burwaha hujorenge wanroa baba waili na polisi mzima huwatapirizo bure burwaha huwatamagobani yo notabilite ya nsujini banu huitapirizo bure yabo bao wakantaje wa ujibu silo mja nsujini mja nsujini kwa tuzijua mashababi baadhi wajuruhulwa na baadhi ze fami zao wakoza na baadhi waonokaya ngwanzorengo mja hao urende kuntu wakanti ngwa ulindao waweko misowa lonema ulida nsujini waere wa barua no shababi ya ukaya ekazali hajoma ulidani hunu ezijo hunhundra titahe haukaya kariti tayara rengo mji unu ya urende kura la hahe ya rudalo jeri tunja yendaza hama unu mji wa mazamu ya wenyi kwa misoma de suwe maulida nide mwana weka minya we maulide kamumparo jahunu shati je hunu ba mjona rongo matu paroziona na zinti zishelega sina mifungo miili ramba yewe ngarulindawo mwezi wa maulida arumwe miji ezao kuna hulwaya kuna urenda rongo shomroho hawere turu ngojona rongo ikao ngazijoshenkezwa na miji pia yani jojiras jojiri kujelewa lewe komision wakahwendese maulida kwa jahwera barua kwa jahwera invitation shekundisha haho wedi wafanya bunjilio wanzi hamna papie wahevite ukaya ujaru mwe maulida ushababi baadhi manati pia waba kuna huji owanru wa ulaha wa mahudumu wao mahudumu wako anoshida jenawe hunu ebenge kaono kwa mwezi wa swifati nabi wazalwe nabi mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa amani mwezi wa utahamafira mwezi wa uombelea irwabana wanzoteda mwarumwe miji ya hatu ye mzo huono le barua lilenga warumwa zeneti ya ukautinjie bahu nsujini eka kuja lahwa utije eka ulahwa mzo eke komiso alone maulida wa ulaha mzo shabanu rizambao leo mfunraro kuja lahwa maulida yayo kwambilwa utije be komision waba kwa na urenga riski vaho wanru haweka kwati naji la ushinda waje na wohun wo washashi wojopo akandani pia gendarmerie pia mapolisi pia waji kota bujori rende zilima msiha haushababi owinji shababi uredems shakujanjia kujanje majaraha waye hansibanu kujanjia wala tabdala ukaupuzi
leo kujerwa barua huonole barua la hushababiri ngao mradi unti mji wako ujwa wamba warudadi ngoni mzo bango lindwa mzo wemsubuti mzo yabili balosi kwa kufanya mitingi wumsirijua juma wansujini shile wanza shaka hajiriwa ila mitingi unumji wa siasa wa ubuli ya huendore ngema jaishi rangu wumsirijua ta yetere ya nsujini ufikiru kabala nuwa juzi ya bunjilio unwandu kwa dozi ya mabunjilio haukena mnunge na haki ajafanye siasa shaze mali za hatu neze biswara mvu za hatu hunu watina siasa kuna ujuwa uje sawa na ila inu tankabwaza zuma uvena kontrobali ukaze na gorala shuma pia mzingize lejeshi pia taurengela Arabi Saudite ujoli jazebani shale barua lila hwerewa ye lilengao moneti lila hwerwa wewe njenje za jumao ngolindwa arumwe maulida mzo nekaku jajabo we mhara mzo ikawanzo minye amani ya hetsinu eshijotonga uje ndekaya owalone komisyon wafikia no kamzo abo mzo haukahunu wo stehi sheka kwa jahwera barua hobirila ye amani hawa unuka kwa nushida metrize ela ya uji mana hutorea wambeka kuja jansujini abu kunuenda hata maulidani ngaronama kujenda shamzo owandu wa uzingiiza wahwereye mnapapie wokamzo wauti wandu wa judi saji vanu warenge riski ujo kakwa na ushinda resist zonrabu yosawa na mdu yarenga msungu wa yenda bari na nzare majarwai wando wingu neshe vande shansi yoisa haya watkufu wa Komori rika vanu rika udosha nshuka vanu vaja mru Komori yehuangba mhara emru orangura rengo uhuru ye mhara uonge vanu katsukurenda zahe nsinu ya basauha nganzawo mru ujohuja yarenge plasi ya mhara mruangba msubuti raha msubuti ye jajabo ntijubanu shamharande ya jabanu ensinu keno paro basauha haukasi intisa wanezensi mando arengeze ize radio wasande zeneti ngaritao nkodo ngaranzori teger civili ngazanzori teba na bala wa prefite bala ngwatsongo huo wananyasi weto wajombatu pirizo wananyasi wata pirizo wasawe tawa mirwadamu mahaburi halafari sirambao sindera nzori tenkodo shauo wao walado wastaarabu karna ukubalo utwana ungo sisi rito wa mze mharari mrabavudi rivayo ngo ya mze msubuti karna ukawahara mwensi hatu sonti pia kwa shinti tanu shamandu zanyu ni safara loinu mamjoye lewa ukanside mbabi za mashababi zado kaba nuwenda maparazari si mashababi remanro rilona usinde siziwe ze manro haukendensi ya hatu karna ukubali rengwa otaji ni makungu manyo ya wanu rujwa ukaya uwezi wahamawe daula watona susate daula hao karna ukubali haukaba nkabanu mfanyama vanuwe imne duara mjamrenge o wasoma no wastaarabu no wanrenzake la hensinu maredo kanyindo wajizi tale kabatsa tamfia zihe yao lazima bajuka mabadiliho ya system lazima system ishanjewa haukaya risara ni soparisa ye visible ya hava okensi yu nireba kishamnano ngomtiti visible ye visible yo hamba msubuti yo farali shirini komoroptik risari parise visible ya barumwe Komori inri usubuti rihabiluka enyi wanazoni wa Komori toma hensinu ngamda zao mbuhaze haki za hali mjuhera ngu sana neza masihu mbaleka iye mwende mwakaze harumazeba mshele mundemba plasi mwime lejwali wale kamjonda plasi mrudi msezanyu owasamwi mwoma bareni yeyo haki haruma universite ya mnashoni onrabaki
yawe nivo ya hongo jokonda katindini haungo enjezo starabu ndini ujokojore nge daula yinu yawe daula ngelelwa ubombo ne kamna shoni nge mhara kature ngaze riski za kinashoni yabo ladhime daula maudu ike nyihara wajo jirani ilofenya nasi ko ya johambe dha mana daula urumo banu ramna shone jaka msubuti hakola nde toma ya maudu ilande le besheula maudu olande raisi maudu olande guvernori maudu olande waziri maudu olande wakala ne konseye maudu kaka mja subuti mwagabili wa usubutahanyu mwatahaze haki zahanyu sawaneze ntino wanazona walwarmaze nti zahao iyo daula mwilelao fenya wanazioni wajibu leo haukawa baya universite voyabalwa ye sirkali renge desizo warejeza zenyushuru pia zaho wanaziona amba emandamano mwendo wa amani radhumania karna ureje dingoni atezasa ya rizida yo lazima zije ya hungari mnukao nize shukra hauke visible ya varumwe komoro ise parihana ya mwadhamana wadaula ngwajohele uka eshombo shahaba shiparihana haukaya eshombo shahaba shohamba msubuti ye visible hamba msubuti subutandi solaiya yabu yo wajibu mrejeze zenga zanyu dingoni mstehi msubuti miele ukauhara isangwe nzahi haukayo wenyinsi wajuha nando wanazioni yoye andaniri mshukuraoni ni wanazioni wa Komoro haukamjoka kamtina mishana kamtina biblioteki kamtina biveti kamtina tamba place oto kantimweshi salinzima ya fuko la 3 metre wanadamu majana 8 ngamjuhobo sashenda na sana neza masiu mwedamwe kazakaiye hamahale ya alkamari waruadoshela he filmu ilimunde mbabanu mkeenzi winji wanyunga nyoma bare ni kamtu soma kwa ya johambaze ntereza kinashioni yabo komperatifu ya kinashioni walando walekeza ye sirkali ya maudu kambana za hwaniyanti bana za mruka chef deleta bana za mruka depite bana za mruka juji bana za mruka mruankiba zilazo pangwa rangu hopani mwashio rangu CP1 hata uja universitaire hata mjemunda za lisansi za hanyu walando banu wapangwa daula halafushe dukushakano wanazioni mrihamri katatoma ukaya banu kweli ye visible ya habake no paro parisia leo mjivurizo nziani mbayaze likole ya universite pia mwaba mwanzo majawabu gasina toma nanyu wanazioni wa Komoro gasina toma ukamsubuti haja gasina ukaya kojo kubaluka mjombahe ngaru mwa sirkali au mana nyamdu ngaru mwa sirkali hawe mwana mshwaha umzaza ngaru mwa sirkali awena restauranti bawinde unliwe collage mwana nyuho euti namba mro sirkalini bahi euti na mrubo nze wo mwerara alikume bahi shale wo mjibu kaya indentere ya kinashion kartuta politik shangare ne lao zentere sawa no wanazona lo armwe dunia sawa no walo Senegal garimni kawni tomoke maudwa hentinu ngabo tomayo kakarunesa toma entitiyo isange parihana we mishinzi yaba sangari bosomba au kari habilo wa mashirika daula wazubu au ka Komor Telecom wesa wazubu timabanu kanga boshirika baada Komor Telecom ngabo shirikati hule banu lijobaya nja kwanza nambe inde Komer umvushe utijolawa tsayi nwensi hwane na muzamba wabaya juice wajiri wandisondra ebizahao ye direkteri harohenda Dar es Salaam ngujo waje wanogosi Komor Telecom wali waranguja nondra leo wanikiwe mapesa hao zila zakatwa zirejei abangu adayozi nraji yonde heli yanti yonde heli amronesa sirkali ya kifujaruka ye sirkali inu ya hemara inya hakawondo wamlibaoni sheyo tsahanyu ye sirkali ye gozishamvu mandisondre majawabu kwa Komoritao ale wa muhabili mba gamuhabili o wazaze wa baraka wanasha hatu wenye mazamanezi indo nyide mwabaki ya ukezi indo za hanyu kena ukirizirengwa ni matanzani ni wabushi warengezi indo za hanyu wataji o wana wa Komori wajunre mibure
heni wanzo mnameza ke kabuliwa mtsore mwa empoi ho hata ze biashara manazilo ali izode zenyu shukureni na suku mrengwao o wanahanyu watosoma nyide mwa wazaya endrovia hanyu ne mavuria pa hanyu ne mihogo hanyu ne mafenesa hanyu yayo pia yaondo yasomeso wanahanyu ne mnalava na hanyu hakama mnashoni mkomoro ye kalelwa ni sirikali ye ulelwa ne ya mzaya kwenda mwendwe ya hundre mna bursu yende ye sirikali wa mvurize mrudi mdo mlibia nyimwa mza yabo vanuka mtu sove mwana wa Abdallah ne wabudu ne wa Muhammadi ngamsovo wanahanyu kende toma hedola ngamjouza mafene satandi ngamjouza yembatandi ngamjouza endri kamtina unono pia ze famizanyu ngwa joma kiesi yo tabu ya wade tabu ya lapitali na dalao tabu ya hazi o wanahanyu wafa pia barini jumoto tahamaesha ngwanzo wendo laya warengwa otoaji kejajo kiriva vabire mwaha rabwe jafa wanadamu zihuizine arumaze bahari za Kiarabu neze bahari za Afrika ne Europa ne Azi ne Amerika yao pia totahamaesha watawaye nti pia hasibabu maesha nganyi tayari kweli etwamaya hentinu ifebarini pia iwajemakiesi asibabu kaya iyo visible ya sante tuka karitina matwabibu sha materiali mrumzima hashindi hahulu skaneri daula kamili ketushilo la radio au skaneri mrumzima wamba karajali hashindi hahulu materiali ya kandiliyo ya vese sirkala kamili el marufu hata bekani la vese shapi ya ndoto kubilia yawowe mzaze mshindoni mjana unabesho wani kwa leo daula haho o wanahaho watolwa muhazini wato usoma wato unono wato ankiba wanruo ulwawe hifa wasawa bahizo akamkate wasaya washomeyo walonyi pandoni mwewono wanahanyu masihuna mtsana na mazamo hena usiku mlesha mdudu na mzaze mshindoni na mzaze wasendika no wanashe wa mazama na wamiji wawoche wawo ndo wanru wajo ufungua le fundo linu au kari ziono ezie kililu o wazaze wa bajanani no wazaze wa mtsangani warengele pare la bajanani wahala majamvi walala hasibabu maji daula drapo isi himbatini entwararu daula ika oblige waje wanogosie moroni honezwa maji ho hatuka mwenje urejei haukaya wanungu akusudio badala yofanya kema ndaisange karibono sangamani wobabeswa kumwerwadu ambangu enjezao bakambalbal hahanza wajaze zisimaza hao watume emrurekebesho yo womna shioni na sendika hususan wanduazade abungare habiliyo nyi wazaze wa muzindoni na nyi mwazade mdwaru mwemiji wakungumani na mkera thibeto mahensinu wa mdo wanahanyu hau mremesindanu ya formil mziye mtizetena haukakeru wonano rahana ukando nswami nukamjibi wawo wanalo nyi pandoni nsu amini nswami nukanga mjibi wawo ezondra feswali na madagazo nswami nukanga mjibi wawo ezondra salimu na mutu nswami nukanga mjibi wawo ezaundra madina nswami nukanga mjibi wawo kasani hamadu hapa sheka mkate elarifu hapa sheka mkate tosha hapa sheka mkate swali Muhammad swali hapa sheka mkate Arshimeda hapa sheka mkate ani dawala pia Muhammad ali swali hatulanda na baliliwa mwinyi baraka kwanza atino mizinga hondani hahe ya ulwa yafe o wasaya wanahani watilwa pirizo o wasa watolwa muhazini pia wowo wahawowo bahize warohe o wasaya wajaze mabosh ya rengo wanahino wananasha hahe nefama ya wanikezi daraza sirkali vanyinyi mtoka jumoza mafenesi na yembe hena usikumre mwanijua na mvua na mabuhuo na pali omwiswa yabo mwefazi tanda juu hanyibadembi habo mtonalezi etoma hetinu danyi wazade nasika sinatoma ukaya rangwe mnashona juha rangu mashababi wali yo harumwazi haziza sirkali wani so reklame ngasinaki nukaze sendika no wazaze wa muzindoni ngwajo juha haudai haki
ya hao no wana hao ekamfu no wana waeshindo niwomba Mungu kanyi wanana mridzihe shariti mdzihe ni wadzaze wana shozaye etwama yanyu ngefao etwama yanyu ngiyo mibure etwama yahanyu watawa wafabarini hena sikunga watongoja kiesi la Dar es Salaam na Bushina Morisi olamna komprime olamna shombo otuangale damu na analizi emalahe ntinu pietra la bonze na bongondo mndu mzima na makatikati shenda na dari 4 na konti ya 300 milion katsuwa za mru haukawe rendo kaya shinwita lushada na mila habo mkomorano bubu ede na mneno atandi ngamjibiwo kale jawabu wanazoni walijibu leo warumeshi wahe mashirika daula walisojibu abari mlindao ninyi wazazi shabanga bandu mababala wanzo tenkodo la ya utronkodo nde ufumu andro hifa de ufanyo ze miracle na mizanseni ye uwawandro hifa de utambazwe masiwa de utwandro pirizo maraisi watu la pirizo maguverneri maraisi wa zamani vice president wa zamani comptable walimu pia ngoma la pitali na pirizona na mahaburi shasira mbao ngaranzozi badili ne majawabu azinrambao tsayizonga zijao ilonde lararo watukufu ribakisharu madaka 15 au kanga rumi yao yelera unda daka 18 watukufu diaspora karimshukuri yao ni Mwenyezi Mungu he majilisi maya soma jana armale jiji la Marseille ngamfikiru kaya wanu warenge daula otaji kwa jasiuha haukaba nsinde mapesa wala hale notable ya utilwa rumagari hendare ngenkarwa na mkonzi na sashe halemba hinraja zahe majilisi ya rema hanikwawo mkonzi leo notable havaya Juba havaya Bushuti havaya Jagla hava Joho havana hudhurungi haroha ya bale mapesa hahe yende ya tsange watowe wala ya mbohe Juba hahe yabwa manzo mnyeleo kaya msubuti ngujo manzo mnyeleo kaya Komori ngebadili hao izoka japarojiri notable yevaye ndarenge sheka balenda ni kamru hauka notable yehu yamau yeurenga nkarwa yeurenga sashe yeulamba hindu hende bo bangwe ni tsena hanikwe mapesa hele gari leo halo hao habale sasho hao hanwe majo hao habali yenkaro hao habale mao hao haja habalia wanwaje wa wane no yahibe Juba yahibe Joho yahibe Jagla yarudi ya wandwe hifa ya sankada ye mila ne sharia ne dini nandorenga mrumza da verido ya mbali yendaruma haruma maulida ya sifati nabi ya tsuva ijabu shaya lembeze mihono ya verido ya lai mustakera yende yemilie wanduwa sifu mtume ya wale onyi manotable wa Komoro njunro diaspora ne mashababi wa starabu mwone sa miracle mwone sa mujuza ukainunde independanciabili haukaya jana le 3 novembre le 12 novembre ndo skwebera matu ya haruma juma madaula ya balwani Dr. Seydumar Abdallah ya wezo mwafanya Marseille diaspora Komor zilingana nani haukaya narabe mala janisi nisi warika wakafanya maandamano wakajiunda andu 15 atawadoha biliramfor washinde watsange mtsango wa rali ziwi jana na mengo mitanu na zitanu wazibali yoja Marseille ihonisi abomrele ukaya owanisi ngwatuki wao sha ibakisha hola wa mondani au kale jawabu walijibu jana ya aborigeri wazeze Lyoze Paris La Réunion ze Senegali ze Maroku ze Canada hao ntipia yo lazima shabanwe mapesa mbali anwe mapesa mbali do ushinda mtsanganyihe mkazeziri ziwi mziwaze ya ukaondo wanadamu rilindao waje basi
yondo shukura mze militeri ne letengwela haho ne biro ya haho kwe hansi tarehi yuholo wanachama mazingara mze militeri mamshangiria mafanya zihazizila hata za wasulibala wadaze baraka wa Marseille wanasha hatu wa Marseille wanroasha hatu wa Marseille wababatu wa Marseille mashababi wa Marseille monesa ujisa hauka independence ya bili mjaru mwetare haheshiyo haukaze nungo zinu zingizo arumashiyo kaze nungo mazifanya ngiyo YouTube denge mahamajana shihwi ngizo ya wanu wajono wanu waka udeclare independence ya bili ya he Komoro ngari shukuri yao o wa Lyon no wanra siasa waka upanga ye kongre wede watwale ye maudu ya he daula ze sharia za he daula edini ya he daula ye mila ya he daula o wastwa no jere ekonomi ne akibahenti ya he daula wanra siasa mwaka upanga zila hata ije mavuna he majlis nga Facebook FM tinimo mudiri wa he directeur wa hayo Dami Abdallah Abdu Hassan di agwa papa Dariana Muhammad ngamu mnikoni wa mdai ntuima mfe ngenje ni mnikeni mdai ngamu mnikoni raili namo mkenamo nikenamo ni mrande ni servisu kamhui edaula Komoro wapari ngamu mshukurioni hauka kweli yonde kapitala he Faransa monesa ujisa nyimlo Larengo nyimlo Maore nyimlo Senegali hususan wanazioni wenda wasome waere wao watowa wao waje watsange homtowo criminal asase maluni jifu Yahudi utina imani msidifu utihinru rijeri mtowerike na daula ngari mshukurawoni nyoti pia ngamshukuriyo zaidi ya wanashe 25 wabali ya zebie za hao wenda wahula zebie Marseille wambasiri jabanu nga representeyo Abdallah Abdu Hassan di agwa vatinokanga ni wajuo vatinoka ya wanipara vatinoka wanla shawiri nsujua awa wanzuani owa mwali ewa wangazija ende agwafri ende sutenage ya Facebook FM ewanu wanru mafani Allahu ya'lam shamambo wanashahatu wanrasha hatu wazaza hatu mabalia emapesa hanyu mwenda mola zebie mwamba mjabanu hasiba Abdallah Abdu Hassan Komoro haukaze bwana zinu ngariziwa nao sinae ngari mwakiliyo Mwenyezi Mungu nejomboshelani marahaba haukaya mruya ya vaza mrungu wetu mjua lazima zeshukura ndazinu woritsona shahumnikani rere wa yerisala yaho wandu makonakil vatino kamu mjuoni shamu mbosheloni marahaba ngamshukuru Mwenyezi Mungu ya ukaya mfanya zajisa haukawo Abdallah yode maudu yaho wana hanyu yode maudu hanyu yode returu ya hanyu hunu Komoro ngamu mbosheloni marahaba na tosa maksus Wakomori emajilisi yesaya rema yambanga ajo ya towe gozidi hena namna ya humtowa ngajo humtowa hena namna ya humtowa ngajo humtowa emapesa ya buha bo Wakomori rahawe jawaza le 17 jale sezi emavuna ya humtowa yesaya buha ebaba kusha mapesa ndaya eba dalawa abunga mjuwao haruma mbana jazinu boka ujokoza boka yojotawa boka ujo utojokana mwamala boka wajubamba makazarumanti bohanza mwaye yabili ya uresevo wandu wao ya hakweyu o wandu wao ukeni mbabahan wandu tsorudiwa wazaneze riski ekandu waonwe faida wandu tende waonwe hasara nge wandu wajwambe faida yawe mapesa hem faida yesaya unriha ngayo yabo ya here turu ya ujabani diaspora nano wajokaba no wafanye hazi hena namna yonsi ya humtowa mapesa ya buha bwa Komoro awaba diaspora yaba kishendri de ya heze riski ukaya
ujua bakampani mndu apuha mvubwe yo ujua mndu afumba mafuraha yo ujua mndu avurizwa putu yabo yo hanze mndu jabdala ulona wana yenda avurizwa putu o wanangu ajolendi emndu janya fulani eketso kaba vurizwa putu girnadi lende limfebleso mhono haukenu bana ndu tsotwala pia kajamba bajora lwa hitswa inu bana heni banu walo grave wotso kanata eke grave ikanziro ebadao yaude majilisi yabili yatsahwao araru majilisi ya raru haukabo risari hunru ya humtowa rimtsaha bada ngarendora mtowe ngabo riski ababe yabakisha eke sala wagarjo kufanya neyo daula transition ya nyumeni zekesi za daula za hangulwa ketsu bidirije rijerambo kaya ngabo tabu ya uwade owana kwa tsusoma na tsorengaza ndongo mbili hizo ngarudamba za malivo haukali swalihi daula hatu nyimazalwa ulaya na nyimaja ulaya utitini mafundi walise wakahunu wazungu yabwe mafundi wakomori wakaya watoka wane owazingaraza biro za serikali wazungu woti pia zelapitali wazungu ya kibahe ntipie kana zungu shali swali hiho huja haja watowa dharube mafundawo pia daule kwani saa zero zekesi za daula pia zibelwa mdamezi sita kriza rumaenti shahondo aruwa msedia sho wakatali swali hula uduni leunga sarumwa weu haukasi na mahaba hensi yaude majilisi ya raru yaukasi na majilisi mararu ya humtowa mapesa parihana garendo rareme majilisi ya heze hasara neze konsekansi raru ya jere wo unono nomsomo ile daula watijo kavidi ze hazizabiro nemna mezo jominye nemna ordinateur jominye nemna stilo nemna comprime ile daula bake permanence ya materiali vatikeshijo puza zo donrongo raru ya majilisi mararu ya tsahao abuna mjihudumu baye nkodora kejesa shaba kabati problem ya mali ya majilisi ya utwalio kaya yabe mapesa ya humtowa ndaya ngayo bakomori mlobonze gari mnikaweni ahadi ya uka embabi yatso unriho suku ilahe zebie yajo mtowa kadonzima fatsuze yajo kahuja yabo yaheze konti no wanru wako utowa mzima raka jawaziwa marunda ya parihana majilisi ya jaza ya jisa omdayuto olwa embabi ywe misio yisa ngarazoze konsekansi mbilu nranraru ili maudu kahalawa rikena daula ijo furnise hazi sheti frene yode heli wanrowe kaujere shati ndo kana rende ekarimto ekabatu jokoza ekabatu jota wananzia ekojo hufa ekojo kamwade ekojo bisizo amwamala wanrutso twali abanate kamnwa do balinende yazine mrutso ambe jomkininga bomlevi ujondema falasika wanukwa doka ya mnazine mine mrumsher jezatu ijomkinu kabo mrujo anzale mbele mrumshahe uhosiu wolaya uremebutei kaba au upashele gari wende weyenziani haukasi wa mrende swawe ni Mungu yode mane kao henna bwana watoha yepula a vahaye b vahaye c manema opoza watu shindo ganye watoka na planzima kwa jaka na plambe kwa ya jwambasi sisi riwanawe mbana inu rilwene communication hunu komoro rikomunikeo ganzawo pla a na b na c rikena mapesa mafunfu mararu ye kayari mtowa zenrongo radhumani akazijarendeha ngajo mjia ho trezor ya rumishihe daula kanojwa yaliwa kabati harara antuka ngamjuwao wana Marseille ejo la pitu silarali kume kena ukira megari nyongwao daula ya haki na usawa mradhulu manrushiwi haukala tia daula ya ala maraia henna mrujo la pitus ezisabu zirema ya mbiloke mapesa ya tolo ya rumilo abanu fulani yamba ya parwa hauya liwa hauya swarifulwa namne tsondo ya bidiende gara iyo nga mjwa uko wana walo Marseille no walo yimu walo ulaya nezenti za sharabu wajo utende wa mfumeni nyimajera wahe mali iyo
ngerido tsaho ndware nge daula otage haukanyi majera ekaka mjajere nro abo kamno jwari jere daula na unu ndo mfano wa he daula yabanzo mjo kasi kartuteza ngarjoto wa roho ngarijoto wa roho batfanye mzaha mtumtuhumuni nganzo wa komori pia rowa tsanga rowa tsanga shawa aminwe bwana heni mrake makinu kakabatsi tuhuma kabatsa ta mushkil na singari aminio letegwela mze militeri ngari aminio haukawa uti wanrwa siasa yunru bahati njema o wanru warishishi yaye mali wotsanrwa siasa wazweya emirutuba ikangabo mru mafia haungabo mru yazweya kudanganya mali na kesirukaya na huleba futa ne buhuri ne mbafu noudi bari jomhitimia haukaya waiti mru ya detourne mru mzima waiti mru ya detourne sirkali o ya detourne ye peuple komorie ya hulemengu pia abo mru jamandu wo le kaburilahi na timbengama bamujo farkana ne dunia in daula renda wikawo mharahafu garindu aruma usubuti garindu aruma le kalma la mwisu okenu risale mahsus ikabidini ke mina jaye karhila ragui honisi shatere wa message banuka osikuwa leo na rirenza tamaudu rijeri hadisisine diaspora kamili faridi ujokorongo wa maudu ulone communication he diaspora ekaharongowa yabonga rjo para wana nanyasi wahema bavu wakwakile mabavu watowe ze marhaba zahao abo maudu rimlanuka hena mnalekeze simu yahe haukaya ngabajoka mpango banu wa telefoni hena raiye kao hani kwa dhamana ujonde bahati yarongowe yabosheze marhaba zahe yode mana ra kusudile hoja ikari hila unjori samira ngunis ya ukaya maudu ili ritijominya ompango wa hatu nam ibakisha dakika mbili undandaru arumashelera wakomori ranzari mwabiene na mrulo na dhama na urumishiwe daula rimwabio kaya o wakati uja ya mwana mkomori ulamuha hemiva pia mashirika daula walamuha wanazoni walamuha wazate wazindoni no wana shauzaya wahema kungumanyo nema zamano wa siasa wajo ulamuha buhariban awari mwambenyi wanru marenge daula trotajuka osikutsuo emajawabu tsayo wanati wa komori Tanzania mweshelezi zeni enga mdongo wona idarusi mwana mshewara isi aruma mwezi banu kamtu mwona eza barindri ni mto humona rakarituto we faraha amtukai darusi ho dubayuli yongo nishilio ngarijwa we shautowa na woti tawe nzo kartutari zijokango mano ne mwana wa mjomba ho fati yoti problema hatu na mane mtimane yuaferi ya malaho ya hali kauta wasibabu fatihi baharenge puvari wakaniyo haurwaria katuishaze amriza yo problemu yo hanyu yokeja huswe daula haukamrenge daula hatu mwirende ya fami na manatamula ne mfewe na fatihi shauti tawe rejeyo Dubai uliwobwe darusi mzongoni shiliyo nga we Dubai zinambao pia ni madhamana daula nga mnishili yao mwanaha humana mshe kawo watakajajo pansuzi kajajo juo pansuzi watofua yemlemevu humbali yenda Dubai huende humtaruma likoli mwezi mzima ziwijana na mengo mitanu za shikomoro yonde likoli mkuu ya Dubai yabobwe darusi kauli warali ngabi atorengwe mwanaha umbehe Dubai wende wamwehetsa ruma likoli mkuu ikawo ziwijana na mengo mitanu mwezi wewe wajiri nyumba ya seke mtuali ukensi lolote lula lao aruhambia we darusi zemaliwe zisampanya ngarijohu wazizamezi yonga nzojue ekasambi haufungu heze maliza sifaderi sikarna hufunga ngojobe hoba nusule bwana mrwa Mungu yafungiwa ngojo ambale tani kuntuturaba bwe darusi hamu isonga mhambiyo bwe darusi we na shehani ani mwambioni
zebahasha mniki wao nele shirika la Telma ilimwangamize Comor Telecom mashinwa mawapua wenda Comor Telecom wenda wawesa makuveta herezo ile Comor Telecom ile kele leda hula Telma lunrevu habu mdoma aksoner haruma leda hula Telma nyina mzazi ngarimwambia onuka daula hatu nika anti rimkontrole nizo mfanyao rikana mifumo banu kabati mru ya kontra rezo ya mijipia keja kontra rezo za barindrimba Comor wala mashinwa wanu wanzo arenge Comor Telecom ikawo wanu wapulwa nema bandi walo wona gozibi wedende wa regle le kuveti lijone rezo Comor Telecom wedende waliwese rezo itawa pia wekana kirede lerande yowe vange tsongorengwa hudo para huishama mrungurongo hudo angalabala ye konexo ibloke Telma wakati hiyo konexo ikatelele ngoko narali kuma uparata ulemewa emasi huende werwaze bahasha ngarambao ngabo teknise wa Comor Telecom ya somabonze ya haja ya devale hadise mashinu wa wefanya hiyo ruma ni mzazi na shehani nedarusi heze mali za bahasha waniki wawe masihu hadevale ukaya mashinu wa wala watia kodibala wawese sistemu yode manerezweta wao ikaubide mashinu wa wao washtakiwa ilishini washtakiwa mashinu wa watahokaya na mrishtaki unu bekardo shtakwa shini zenongozinza sulishini ngarjo hulwarife waka urude teknise wao ne mashinwa waje warejezerezo ya mamwe hidani vatino kema teknise wa Comor Telecom wazijua vatino kabavu ya madhuamana waheda ula wazijua vatino kate mazenfu bavu ya hao wa Comor Telecom wazijua na mshitake mashinwa shini shedarusi kunoju otawe wenzaho Dubai wabale mwanaho ikawa tandrofi kaja jojwa yerise hoparo sewa wendewa mtaruma likoli ya ziwijana na mengo mitsanu mwezi na bunga bo watsohulwa nazo na university wazubonziani hasibabu dabu mwawenjezi za zenyushuru za hao watsomishana watso bibliothèque watso bivet watso tambandongo mshinzi yenshiyo arume dola hatu karja kubali dola hatu yantimanywa huli yantimanywa hula mwanduzani linshirika latu nanyi wala hale bakamba biza mashababi banu mkawabaziza watukosubu tambazino heni yadu ambazino wakautinwa visa yetawa weta wenda bonze haukenti inu heni mwenza akili ngutsore ngwa roha eni abambaro ngutsore ngwa roha artisti wenza akili pia watinwa visa we demande visa bambenge maudu nso demande visa itsojo tilwa na tena wajwenda mbio norila webonsi jubanu karjala wasima fabanu rabangari wanao na daula ya udhalimu lazima waje daula ya uhaki na usawa na sharia na dini na mila karja kubali lazima redefidi ya rumwe daula hatu o wana hatu waje warenge daula yinu maudu o banuri jokaya kwetandani haurewe haunono rike mafieru kain daula raitsenga resimushia ngarono wanatundo ekatindo wa hatu do waho wananyasi hau watsuri usubawo wana hato walu azali leo wamremawe makoti na waganye daula na weganye daula wana hao shawo owo mguna jale watawe makazi au waremwe bali yaremwa Kadafi na Saddam Hussein insha Allah taala na Hitler na Firaun sho wana hao na waone zinu wakatoa babawe mahaburaha wajure mmazela sheli waje wadwamba mbabangwe kaburi wadedwane mahaburaha wa baba uno wadzadza uno wanashahao kwa unatoa nashe wowedzi batsidwano mebahi bano abaho warge plasa ho widzindo do wandwa mararu mafule walwaru mashirika daula baadhi ya hao atabadhi ya hongo ahonyonga wadongo tinzana sare urengo leondo ana mawandu wapatana nsotseya wowidzi okawa ne daula ngiombade yabo watukufu yodo risala ra kwanza rumambieni
segondi rambe na mlalo nono ekati rongwa nai kabati namne tsonda inu na maudwa mjorongwa jazinu oshawo ndrongwe jazinu mpaka juja havuzale jumkum haurirema ya mzimba pale rifarikana na dunia she daula inu ngeko daula ngekao daula haukamsubuti tsuo kwa nazoni wala muha mashirika wala muha wazaze wa mozindwa ni tihule wababatu na zazatu ngwa johelewa wana hawa loshomaji no wana hawa hafa no wapashia no wafamo barini nezebari za maore no wajoma kiesi fanywa medaula inu sitoka wajingata maudu ridore mwamizase na senario hena usiku semineri mapesa hatuendeni kwa wandu na mabisi na unikwa masusu na majana levi yeke kaundu hata mnaramba wahanu na abomru avotiwa hena usiku kampani shabala ngutsobanda hebi miliari harenge 30 milio hafanya bunjilo aba wandu wadumre mamakoti na bala hunu harenge miliari atokesi ngurengo miliari atokesi halafarenge 30 milio azini kawanrua kreye semineri na mabunjilio aria conference wandu wadumre mamakoti wandu wadwazoka hebi wandu wadwazoka nguo wandu wadwazoka fungu wandu wadwazoka to wandu hazini fanya masimalaba mkamtsujo mrua manduo rarume mfukara loleku majarenge daula inu yarenge mwanahe yamnike arme yarenge mzima yamnike woteknise wa mamwe yarenge mzima yamnike conseiller financieri wa hahe wanahe yarenge mwana mshe yamnike kalamu ya ujere mashirika daula pia yarenge mzaze yabuwe kontena shirika mgutsamba nerezi hujana nerezi majamali nere miliari hamashinu itwalusho hawo au shahifa mahe au shohandu zae au shahumjae au shahuwanzani wahi ne kabila ya wenyuhui warumao na iwe ruma jana we rumoleo yabo je yabo ukana mozaje kauna mozaje kati rendo mtwana mwana mshwangu arendo mtwana mwana angu arendo mtwana mjuu wangu arendo mtwana shetsanaza shahangu shirendo mtwana ya ukana mozaje narife mkahutufaume unsuvoti mkabajaha mfaume karna ukubaliru mwake Arabu Sauditi hodo haho faume bankadafaka mfaume no hafu wenda taka hakoviriliwa ni wanashe no hafu Saddam Hussein wakanaji Tiler Mubarak na zetijimbabi Firao wawacho tolana nada mungemgu akawombisa singa sibanu karna ukubalwa babatu na zazato aritashe daula ya uhaki ijerengwa ni wandu wala msiru ni hortojo wapuhandabi warengedwe la otaji warengeze mali zatu wawe wandu wafe watowona yasimu hazini tiunono timsomo timaisha tankiba ndani inuti ya zalwa ya lilwa ni wandu ya tengelwa ni wandu kwezi ngarile hanoban ya ukaya ye visible ahe komori parihana usubuti usangoreje hiyo wanadamu walisola mhaze akili ngwele wao ngari mlindao naye ngulindwa rumaze maulida karibu ya azala rumaze maulida ujodo na mnego matsuo bango joamba yale tan kuntu turaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatum. Ngari joho nana usiku wa saa tena insha Allah ta'ala ekayaye maiti iririhiza ganzwa umyeleoka ngabdallah ndolawaye owa mzaya nda wala wao owa mjuhunda wala wao omjiyala yanda ulawo ekabila ndelawo etainde lawiyo kozabunguza zengaunda zilawizo nde kinyume anava kabatiza urejeza zengayo dingoni mpaka rihuye daulayin elumhare utujozina na tawbangweni ya tutinza kabishia etobishe sirahi shinu igoma shinu yara etujwe yara na kodingoni beko moritio henu joka mharabu hari yabo natinze pienza ho Uganda beda ulatiyo ngiyo no komboa wokombozi wa usawa wa maisha ta uongo jao manati kanti mlima juu bamde pare na mkabe mwabandra wa gabada banu wajo urenga wa zamvio watawe ni wana wahema de pare ne makabema na mdisotarisha zebiye mje mtawe batas daula taiyo o wenyenti tao masuja tawao
e diaspora ya Komori tsaiyo wananyasi madiaspora kwajo watsanganyihe no wenyensi rikombowe ufakuzi wa usawa wa maisha entsunkutsa yonge jao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatum. E akomasera ngwanzo jini limrenge. Mfanya uyezidi mushonga mdunguni nisamlangania duniani inutia yatendela ya mdunga duniani inutia yatendela ya mdunga inde mwabaki yalandu hasikacha mona namdu najidilie kojo baki badiwae yalandu hasikacha mona nimdu najidilie kojo baki badiwae Salama nasi, salina nasi, yabaki wahengi mweli. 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 warumbuae makato yebanuoi habono warumbuae makato yebanuoi habono enureya mdunge haonae sohabana zaurena yenyuraya mdunge haonae sohabana zaurena sontipi ya jalewa iza muritundo kojo baki badiwae sontipi ya jalewa iza muritundo kojo baki badiwae wakala shonga Salama nasi, salina nasi, yabaki wahengi mweli. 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 Yabaki wahengi mweli. mwalimu shashako yena shonga shangu sijua kojo baki badiwae mwalimu shashako wena shonga shangu sijua kojo baki badiwae yema babu nikiwao mbouno jahannama yema babu Yone jahannama irisi ujifungie utijomuka kojo baki badiwae irisi umvalie ndo utijomuka kojo baki badiwae emukana shonga Salama nasi, salina nasi, yabaki wahengi
salama nasi, salimia nasi, nabaki waende mweni, nabaki waende mweni. Mawazo ya walimu Mungu mlaanini, ni mawazo ya walimu Mungu hamlaanini. Remajini roho wanadamu, yeye aliumba mzima. Remajini roho wanadamu, yeye aliumba mzima. Ramalakul mauti raibilisa, fojoga kibadiwaye. Ramalakul mauti raibilisa, fojoga kibadiwaye. Ewa kana songa Salama nasi, salimia nasi, nabaki waende mweni. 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 Nabaki waende mweni. Salama nasi, salimia nasi, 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 nabaki waende mweni. Nabaki waende mweni. Salama nasi.